Guys, tes peluru slug baru dari kopi GMI ya. Kita coba di jarak 93 meter dengan angin kencang ini guys. Wah, anginnya. Kita coba kaleng itu guys. Kena ya guys. 93 meter guys. Nanti kita ukur pakai range finder ya setelah ini ya. Oke, kena lagi guys. Kita coba yang lebih kecil targetnya. Kalau nggak kena dimohon dimaklum ya guys, targetnya terlalu kecil dan anginnya juga super kencang ini. Nyempet. Ntar guys, isi peluru dulu. Guys, lanjut guys. Isi magasin guys. Mudah-mudahan target kelihatan jelas ya. Oke guys, target kecil sebesar botol lem Cina itu guys, bekas lem Cina ya. Nah, itu di sana ada gereja guys, ada burung gereja, coba kita shoot ya. Buat ukuran pembuahan eyeball guys. Itu ada batu baterai guys ya, coba kita shoot guys. Wah, kena guys. Mudah-mudahan kelihatan ya, batu baterainya hitam guys, sama kayak warna pohonnya. Mudah-mudahan kelihatan. Maklum guys, kameranya masih kentang. Nah itu ya. Kalau buat ukuran dah enak banget guys. Nah ini kaleng bekas pilok ya guys ya. Oke guys, itu guys akurasi dari produk baru kita ya. Kita ukur pakai range finder. Tadi saya ukur itu sekitar 93 meter. Biar nggak ada tipu-tipu guys. Nah, ini posisi kita di kebun TPA ya, kebun milik TPA di belakang rumah. Ini lapangan bola dan nggak ada orang guys, aman. Kita tuh selalu pantau guys, boboan ada orang lewat. Oke guys, kita ukur buat caranya pakai range finder ya. Oke, mana tadi? Itu guys ya caranya, 93 meter. Oke guys, buat nembak-nembak burung emprit yo oke.
Oke guys, soalnya target kita ukuran ini ya guys ya, apa, lem Cina itu guys. Oke guys, gitu aja guys tes akurasinya. Matur suwun, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Selalu dukung ini channel kami ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.